Homer, Ilijada, iz 6. pevanja. Hektor i Andromaha. Tako reče i ode sjajnošlemi veliki Hektor i kući stigne brzo u kojoj se prijatno živi. Al on belolaktu ljubu Andromahu ne nađe u njoj, nego je sa sinom i s leporuhom dvorkinjom jednom stajala onda na kuli i jecala, plakala gorko. A kad ne nađe Hektor besprekornu ljubu u dvoru, stupi na kućni prag i sluškinjam prozbori ovo. Nuder, momkinje, sada po istini kažite meni, kud belolakta krenu Andromaha iz doma ovog? Ili je jetrvama leporuhim pošla, ili možda zaovama? Ili u hram Atenin, gde trojanke druge gospele pokose hoće da umire boginju strašnu? Hektoru hitra na to ključarica prozbori ovo. Kad nam, Hektore, kažeš da istinu reknemo pravu, nije jetrvama beloruhim pošla, ili možda zaovama, ili u hram Atenin, gde trojanke druge gospele pokose hoće da umire boginju strašnu, nego se na belju kulu na Ilijsku popela, jer ču da su na muci trojanci, nadvladali da su Ajhejci. Ona je bedem krenula žurno, mahnito i slična, i s njome je dojkinja pošla u naručju noseći dete. Tako ključarica reče. I Hektor iz dvora istrči, istim se vrati putem kroz ulice građene lepo. Kad grad golemi prođe i kada do Skejskijeh vrata veće stiže, kud šćaše da onamo na polje dospe, tu mu darovita ljubav doleti tada u susret. Ljuba Andromaha, ćerka junaka Eetiona, ovaj pod gorom plakom šumovitom življaše nekad, onde pod plakom u Tebi, a vladar Kiličanin beše. Ćerka njegova pođe za Hektora obučena u med. Ona se susretne s njime, a dadilja iđaše s njome noseć na grudima sina bezazlenog, nejako dete, ljubimca Hektoru sina, a lepoj podobna zvezdi. Hektor je njega nazivao Skamandrijem, drugi ga zvahu Astijanaktom, jer je sam Hektor branio Ilij. Hektor se sinu svome, kad vide ga, ćutke nasmeši, a Andromaha stane kraj vojna roneći suze. Stisne mu ruku i ovako mu besedit počne. Jadniče, sa svog ćeš srca zaglavit, a nejakog čeda nije ti žao, ni mene sirote. Ja ću se brzo tvoja udovica nazvat, jer tebe će smaći Ahejci kada odasvud bahnu, a meni bilo bi bolje da pod zemljicu siđem kad nemate više, jer neću imati utehe druge kad žitku ti stigne svršetak, nego žalost kad nemam ni oca, ni gospođe majke. Jer mog je oca negde pogubio divni Ahilej, i još ugodni Kilički grad razorio Tebu, visokovratnu, i onda pogubio Eetiona, ali ga ne opleni, jer zazor mu beše u duši, nego ga zajedno spali sa oružjem njegovim sjajnim i grobni postavi kamen. Na kamenu posade brešće goranke nimfe, sve ćerke Gidonoše diva. 7 imađah braće u dvoru i zajedno oni svi su se istog dana zaputili u dom Aidov, jer ih je sve pogubio brzonog divni Ahilej kod sporonogih krava i pored belih ovaca. A majku, što ono pod plakom šumovitom carica beše, nju je Ahilej sa ostalim doveo blagom, ali je povrati natrag kad goleme otkupe uze, a nju Artemida strelom u očevu pogubi dvoru. Sad si mi, Hektore, sve, i otac, i gospođa majka. Ti si mi i brat sada, i moj mlađani vojno. Nego smiluj se name i ostani ovde na kuli, sina ne ostav sirotom, a ni udovicom Ljubu. Nudar postavi vojsku kod Smokve, otkud se može najlakše prodreti u grad i bede mi mogu osvojiti. 3 put su onamo došli i najbolji kušali borci oko Ajanta oba i slavnog Indomeneja i oko oba Atrida i smelog Tidejeva sina. Ili im je moj,
Vičan proricanju kazao čovek, ili ih vodi i goni i samo njihovo srce. Njojzi odgovori na to sjajnošle mi veliki Hektor. O svem razmislih, ljubo, i sve mi je to na pameti. Al me je trojaca stid i dugoskutih trojanki njinih ako bežao budem iz borbe kao plašljivac kakav. To mi zabranjuje srce, jer navikao uvek da čestit budem i hrabro se borim med prvim trojancima svakda veliku tekuć slavu i ocu i samome sebi. Jer ja dobro znadem u duši i u srcu svome, doći će dan u koji sveti će propasti ili Prijam sam i narod kralja vičnoga koplju. Ali ne žalim ja toliko trojansku sudbu, ni Hekabu samu, ni Prijama, našeg vladara, ni braću što ih je mnogo i svi su dobri junaci. Ali će u prah pasti od ruku ljutih krvnika, koliko žalim tebe, Medoruhi, kada te koji plačnu odvede Ahejac, kad uzme ti danak slobode. Pa kad moradneš živeću Argu tuđincu tkati, ili vodu nositi iz Hiperije, ili Meseide u muci beljoj i ljutoj, al nužda te primora silna. Onda će kazati kogod kad vidi te suze gde liješ: to je Hektoru ljuba, što najbolji beše u borbi među trojancima, među konjokrotama pod Trojom. Tako će reći. A tebe još veća spopašće žalost za mužem takvim, da te od ropstva oslobodi jadnu. Nego volim pre da legnem pod zemljicu hladnu, nego lelek ti čujem gde na silu odvlače tebe. Reče blistavi Hektor i htede da prihvati sina, ali se on na nedra lepopojasnoj dadilji privi i cikne uplašiv se od pogleda dragoga oca. Medi se preplaši on i perjanice od strune, kako se strašno njiše na šlemu odozgo na vrhu. Tome se dragi babo nasmeje i gospođa majka. Odmah blistavi Hektor sa glave kacigu skine, pa je sjajnu svu na crnu zemljicu metne. Sina u naručju ponjiše svog i poljubi njega. Zatim, pomoliv se divu i ostalim bozima, rekne: Dive i ostali bozi, i ovome darujte sinu mome, da on kao i ja med trojancima slavom zablista, snagom da bude dobar i moćno da Ilijem vlada i da se kaže: taj je čestitiji mnogo od oca. Budel se vraćao iz borbe i smaknuv dušmana, sobom krvav nosio plen, a radosna bit će mu mati. Tako reče i sina u naručje predade dragoj ljubi, a ona ga primi na mirisna nedra, te se plačuć nasmeši, a mužu, kad vide to, bude je žao. Rukom je obgrli, pa joj ovako besedic stane: Nemoj, jadnice, u srcu svome se ražalit odveć. Nikome preko sudbine Aidu poslati neće. Nijedan čovek pak nije od smrti umakao, mislim bio on rđa ili junak, kad majka ga jednom rodi. A sad, idi u dvore i tvoje redovanje gledaj. Razboj preslicu i naredi da dvorkinje tvoje idu za poslom. Svima muškarcima borba je briga, najviše meni, od sviju koliko nas Iliji imade. Reče sjajni Hektor i potom uzme sa zemlje šlem konjorepni, a draga u dvore krenu mu ljuba. Često se obziruć za njim i grozne lijuć suze. Brzo stiže u dvore za prijatan građane život. A u dvore vojskomore Hektora. I tu zateče svojih dvorkinja mnogo i sve ih podstakne na plač. Živ joj Hektor beše u svom oplakan dvoru, jer su mislile neće iz boja se vratiti više, niti ahejskom besu i desnici ruci uteći.